Bonjour, Benares, Madagascar, Antsirabe, à 170 km de la capitale Tana, 770 km environ de Tuléar, la ville où j'habite, je suis un peu en mouvement. Je vous propose une lecture de Tchoumba, dont la sortie est prévue le 15 novembre en Belgique. Tchoumba. Atterri sur l'île Rouge, d'emblée s'imprègne de son odeur de terre brûlée, de sa langue chantante, agglutinante, tout en voyelles, de son rythme loin des coups d'éclat, des crises de nerfs, loin, semble-t-il, de tout état d'âme. Entre dans la file longue, lente, pour le contrôle des visas. Passe près des douaniers. Patiente encore avant de récupérer ses bagages pour l'inspection de ces derniers. De même au bureau de change, mour à mour, jusqu'à son tour au guichet, où 300 € valent des centaines de milliers d'ariars, de nombreux billets de 10 000, 5 000, qui prendront du temps pour être comptés par le donneur et par le receveur, tandis que très près à la porte attendent sans broncher des taximens à l'affût de l'affaire de la semaine, puisque le franc malgache, l'ancienne monnaie toujours pratiquée, dont la valeur est 5 fois inférieure à l'ariari, c'est-à-dire dont la valeur égale est d'un montant 5 fois supérieur au montant de la nouvelle monnaie, permettra de créer le trouble dans l'esprit du nouveau venu, car souvent les prix des courses données en francs malgaches sont perçus en ariari et le tour est joué. Entre lune et soleil se dirige vers Antananarive, fenêtre ouverte, les yeux déployés dans le vaste, rivés sur les raies naissants, les eaux stagnantes, les rizières, qui occupent ci et là, en zone terrasse organisée, la cité des mille, du pays où on voit au loin. Se glisse dans la ville grande, dans ses rues avec ses habitations, abris quinquas, gargotes éclairées de flammes de chandelles, néons blafards, vieilles loupiottes aux ampoules hasardeuses, défilent le bois, la brique, le carton, la tôle, les publicités de THB, Tico Vita Malagasy, Coca-Cola, Orange et Vachkiri, charrette à bras, charrette à zébu, poids lourd, 4x4 et 2 chevaux, pousse-pousse de marchandises des premiers hommes. La 4L se faufile, double, se fait doubler, circule en zigzagant, en évitant les ornières, les nids de poules de la route en dur. Respire le pneu brûlé, les carburants, le café chaud, entend les cris des hommes levés tôt et les autres, le porteur de sacs de toile et les autres, le conducteur de bestiaux et les autres, les étals de viande, poissons, fruits et légumes, les cuisines déjà, pain sucré, au mouf siramam, friture de nem et sambos, vapeur de soupe, l'incontournable riz bouilli. Traverse le centre à Malakel des premiers marchands, emprunte une rue en pente longue, sinueuse, qui mène à l'hôtel réservé. De la terrasse, avant qu'une chambre ne se libère, patient jusqu'au lever de l'œil du jour, contemple des marcheurs, écoliers, écolières, livreurs de baguettes chaudes disposées dans des grands paniers, ménagères dans les petites cours et jardins occupés aux lessives, vieillards aux fenêtres de leur oisiveté, de leur emploi du temps distendu. Dans la somnolence en état second posent les premiers pas, sur sol de goudron, gravat, poussière ocre rouge, posent les premiers pas à tâtons, demi-mot grande foulée, depuis l'hôtel, la rue qui fuit son bonhomme de chemin vers le haut de la ville. Passe à côté d'une benne à ordures dans laquelle des enfants dépenaillés fourragent, jette un coup d'œil plus loin à droite sur la large et longue descente d'escalier investie par les étals. Ralentit, s'arrête, plonge le regard, fixe en vis-à-vis l'autre colline et sa montée de marche. L'animation du haut, du bas, de bas en haut, de haut en bas. Les allées et venues posent de loin tout près une foule, une activité qui bat son plein, gestes de marchandage, palabres et achats. Se remet en mouvement vers la ville haute où les maisons s'espacent. Pas à pas découvre quelques recoins verts, des terrains vagues, des jardins séchés. L'une ou l'autre descend d'escaliers plus étroites, plus secrètes, des venelles en pavé, des conduites et des fuites, des enfants qui gambadent, puis un carrefour, une montée plus abrupte, des ruelles, quelques volées de marches ci et là des sentiers, petites places. Arrive sur le plat, sur les lieux culminants,
où des marmites en fer-blanc reposent sur des feux de charbon, où des bananes, des braides, des oignons, de l'ail sont présentés à même le sol ou sur des petites tables, sous des toits de tôle ou de toile. Croisent des gamins aux yeux curieux, désinvoltes, farouches, rieurs, des femmes qui allaitent, portent leur enfant dans le dos, enveloppé dans un lamba, et écoutent des chants, des voix aiguës sur aiguës, des palettes de tonalités de très grande justesse. Répond bonjour, salama, salamé, salamo, passe, flâne, tourne en rond, revient sur ses pas sans savoir. Repart quelques dizaines, centaines de mètres avec un jeune homme à l'affût de l'étranger, du vasa à guider. Arrive à une balustrade devant un vide qui surplombe la ville. Repère des collines, des quartiers, une agglomération très étendue, se situe de loin, vise une avenue, un stade, un lac, une tour, puis se retourne, s'adosse contre cette balustrade, remarque à 10 mètres une boucherie peinte en bleu et ses viandes fraîches, saignantes, gisantes, suspendues. Observe le boucher qui hache, débite, et dans ce mouvement, ce tournoiement, dans un vent soulevant les sons, il perçoit un rythme, une musique, une voix intime, un souffle. Avant que tu n'ailles plus loin, avant le corps à corps, entends bien que je suis vivant toujours et que je le serai à jamais.